ka rak tuahmi vekin Pathian in i thungrul a si hi," a ti. Cun Jerusalem ah anih cu an hruai ih cutawkah a thi. In lengtu nan zaten cibai, nan dam tlang cio maw? Pathian thu hmunkhatte ah zir tlang dingah ka lo sawm ih, a net tiang thazaang rak la in rak zir cio dingah hi hmun in ka run lo sawm si. Pathian thuzir Bible study timi le sermon timi le Bible siar timi pawl hi nai aw zet si hmansehla, bang aw deuh si lo, danglamnak tete nei, kan nunnak hrangah an zate hin thupi thluh hlir an si. Sermon hi ziangtivek a si ti si len, thuthang thaw hin bang awknak tampi an nei. Kawhhran thusuak, committee thusuak, cumi kha sungṭuan in kawhhran mipi ih an theih ṭulmi mipi hmaisir rawn than rawn sim men a si lo. Cuih thusuak kha mipi in an cohlan, an lungawi ih, asilole khon an rak ṭhathnempi ih tuah ṭulmi um asile mipi in tuah ding ih an thinlung an rak timtuah ih, cutiin kawhhran thusuak ah kha mipi in an rak respond ih, a tak ih an rak cangvaih ve ding kha kawhhran sungṭuan thuthan ih tumtahmi, asilole thuthannak ih thil ṭulmi a si. Cuvekin Thuthang ṭha sim sermon khal hi Pathian thunung thutak kha mipi thlarau lam dan ah rilrawng, tihal asilole lamzin a pialmi pawl, Pathian thu ah kir ding, Pathian thu ih nung lo pawl Pathian lam hoi sal ding, pulpit ih va sim men kha si lo, online ih hiti sim men kha si lo. Sermon a tumtahmi tak cu information va pek men kha si loin mi nun transform va thleng ding kha Pathian thu in cuti na ti. Curuah na tuahmi tlansan aw, cumi tuah thlang aw, Jesuh pan aw, tiin a rak ngaitu mipi lam ihsin, zumtu ihsin, asilole Pathian faale hnen ihsin Pathian thu theihmi a tak rori nunpi ding ih response rak tuah kha si. Cumi cu sermon ih tumtahmi si. A thupi zet. Culen Bible siar hi kan thlarau rawl nitin ih kan ei kan innak a si. Asinan voi tampi cu Bible siar cing hin kan nun a ram in a cau ṭheu. Mi hrekkhat Bible siar cingin thinsia hlehle, mi rem thei lo, mi ngaih thei lo ti vek tla hi ziaza danglamnak pakhat hman um lo ti vek tla hi a um thotho. Ziang ruangah ti si len voi tampi cu Bible kan siar tikah siar suah duhnak satliah in kan siar caan a um. Cu lawng hman si loin nikhat ah bung thum bung li te kan ti ih cumi kha siar suah kan tum ih ruangah voi hnih khat cu kan thinlung ah thudang a um zo ih siar suah ṭenṭo kan duh ruangah hmanhmawh tak kan thinlung ih um nawn loin kan siar tikah voi tampi Thlarau Thianghlim bomnak in kan ṭulmi thlarau rawl cu kan ngah ṭheu ko nain, voi ziangmaw ti zat cu Pathian ih in sim tummi le Pathian ṭongkam ih a ti duhsan pawl hi kan hmanhmawh tuk ih caan kan pek thei lo tikah kan siar ko nain kan thei ngah dah lo. Asinain siar lonak cun a ṭha thotho. Pathian in kan nunnak hrangah kan siarnak hmang ṭul a timi cu rawl cu in rak fah ṭheu ko. A thu hi kan nunnak rawl hrimhrim a si ih kan hrangah ṭul a timi cu in theihter ṭheu ko. Siar ding. Asinain mi sermon ṭha ṭha ngaithlak siseh, mahte Bible siar lawng hi a tawk lo. Tui kan san ahcun a ṭul zetmi cu kan Bible maw, Mirang Bible siar thei in, Bible version dangdang, dictionary, commentary pawl le online source hmang thiam in, online source hmang in, kan phone tla hmang in Pathian Bible kau tahratin thungai thlak ih von zingzoi le von zir hi a ṭul. Cumi cu a dan a dang ngaingai. Tahṭhimnak ah taxi in motor na to ih shopping mall hmaiah na feh a si len, shopping mall sangka hman na hmu thei lo ding, a innpi lawng na hmu thei ding. Bus na to a si ahcun, ai, hi cu shopping mall hmai si lo sawm, tiin na von her ding ih sangka hrawng le mipi, sangka hram hrawng ih an um cu na von hmu thei ding. Asinain a sungah ziang a um ti kha na hmu thei lo ding. Asinain cui shopping mall ah cun feh na duh ih, cui shopping mall sung ih dawr pakhat khat ah vat na duh a si ahcun ziang na tuah ding? Taxi na sang ding ih, a dawr rori ah, shopping mall rori ah na va ding ih, nangmah rori kha a sungah na va lut ding. Cule veten na dawr feh duhnak a khat kha na vong ding, an thil zuarmi pawl na vong bih ding, na vong cuan ding. Hi cu a ṭha, hi cu a ṭha lo timi kha nangmah rori in na vong hmu ding ih, hi cu e khai tin midang hnenah na duh len na recommend thei. Laitlang lamah cang-ai a khorh hrang cun nan thei ko ding. Cang-ai tum taktak pawl khi cirh cang-ai an si kha len a kua thuk zetzet khin um ih, tuhmui von laih rero hnu khalah khin, phahlaipi von laih rero hnu khalah an thuk zet. Cucu biang, a bal le bek hremhrem khop in kut heti von pur ih a kaw tawp ah khin sin rak um. An rak her zet sap bai cucu von phorh suak kha si. Cuvekin Bible study timi cun kan ṭhumawknak Bible bung cang sungah minung hmin a si ah maw, ram a si ah maw, thuhla pakhat khat kha cipciar deuh hlek zet ih von bih le von zingzoi a si tikah hin Pathian thu ih a man khun zia le sui tompi kha leithuk hnuaipi a um ih laihsuah a si vekin Pathian thu len zia le ropit zia kha von phorhsuah a si tikah hin hi Bible study punghman ih a nei ringringtu thlarau lamah nun ro ti a um dah lo. Amah lawngte cu lenglam mi sermon le Bible tizur zo ih siar men lawng a si ahcun na nun a ro thotho ding. Ziang ruangah ti len caan pek a ṭul a si. Curuangah tuzan ah a hmaisa bik ah Thuṭhentu bung 1 cang 1 in cang 10 tiang hi kan zoh khawm ding ih kan thupi ahcun Adoni Bezek, hmin hi mak khop mai, Adoni Bezek kaihnak le Judah ih nehnak ti si ding. Himi hnuai ah outline panga te ka run ṭhen ih a pakhatnak ahcun Pathian thuronnak, a pahnihnak ah Judah mi le Simeon mi an ṭangtlang, a pathumnak ah Pathian in nehnak a pe, a palinak ah Adoni Bezek parah cituh rah siatnak a thleng, a panganak le a neta bik ah Pathian thuthlunnak ah nehnak hlawhtlinnak a um timi khami panga te pawl kha kan zoh khawm ding si. Asilen kan thu ah kan lut cih hngal ding. A hmaisa bik ah Israel mi pawl hi Egypt ram ihsin Mosi ih hruainak in an suak ih ramtiam Kanaan an pan ih cumi ah Mosi khal lamlak ah Pathian thu a thlun lo ruangah, Pathian thu vekin a nun lo ruangah a thin a heng ih Meribah ah lungto be ding kha a thawl ruangah Pathian in Kanaan ram na lut lo ding a ti ih Kanaan ram a lut lo. Amah sawngtu ah Joshua Pathian in a run hril ih Joshua ih leadership hruainak hnuai ah Israel mi pawl in Pathian ih tiamkammi ram Kanaan an lut ih Joshua bung 1 ihsin bung 12 tiangah khin kan zoh a si len Israel ralkap zate cu Joshua ih hruainak pakhat hnuai ah cak a zetin Kanaan ram ih rak ummi pohpoh Pathian ih bomnak thawn an dawi ṭek thluh, an neh, an that vivo. Culen bung 13 in bung 24 kan thleng a si len cutawk ahcun Pathian in a rak tiamkammi ram an thlen zo ruangah Joshua hmangin anmah le an umnak ding ram cio a zem ih ram a zem hnu ahcun anmah ih ram comi sungih an ral rak ummi Kanaan mi pawl pohpoh kha khai ram ṭhen a cotu Israel miphun pawl ih dawisuah ding ṭuanvo a si. Cunah Joshua bung 24, cang 29 kan zoh tikah Joshua le a rak tar ih a thi zo. Hitawkah Joshua le kum 110 a si zo ruangah a um nawn lo. Kan theih vekin Mosi hi hruaitu ropi zet a si. Ziangahtile amah a um nawn lo hnuah a ai run aw ih Israel pawl run hruaitu ding Joshua a sersuak kan ti ke. Joshua hi thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah ralthiam a si ih, Pathian thu ih nung zet a si ko nain amah a um nawn lo hnuah amah rawn sawngtu ṭhiṭha hi hruaitu kan hmu tlat lo. Ziang a si khale khami pawl kha cu cipciar deuh in neta nidang ah kan zoh sal ding ih, himi Thuṭhentu bung 1 cang 1nak le cang 2nak ah hin Israel mi pawl cun Joshua a um nawn lo ruangah Pathian thu an ronnak thu kan hmu. Tu ah Joshua a thih hnuah hiti hi a si: Israel pawl in Kanaan mi pawl in hung dosaktu dingah zoso a hung feh hmaisa bik ding tiah Bawipa an sut. Pathian thu an ron ih, Pathian an sut ih, Pathian an pan. Cule hinah mawi zet cu Pathian in copcilh rori in a fale pawl ih an thusuhnak cu ruahsannak le thutiam ropi tak thawn a run let. Cule Bawipa in Judah hung so seh, ngaihnik, cuih ram cu a kut ah ka pe zo a si, tiah a ti. Judah hung so seh, a kut ah ka pe zo a si, tiah a ti. Himi zawnte ah Pathian fale pawl in nitin ih ke kan karnak ah voi tampi ahcun kan hringnun ah in ciah neh zettu, thlarau lamah kan rinsan zetzet pastor, hruaitu ropi zetzet an um ko. Asinain cuvek pawl an um nawn lo caan khalah kan Pathian cu leitlun ih kan rinsanmi mithiam, in bawm theitu, a si le kan rinsanmi pawl hnakin rinsan a tlak ih, Israel mi pawl an rinsan zetmi an hruaitu Joshua, Mosi an liam zo nain Bawipa Pathian cu a fale pawl hruaitu taktak a si zia cu an kawhnak ah hitawk ah a phuansuahnak kan hmu thei si. Kan nunnak khalah minung lamdan ih kan rinsan zetzetmi kan ṭhumawknak pawl hi in bawm thei ding ti kan beiseimi pawl ih in bawm thei lo hmanah anmah ih tlunah ziangkim tlun ih thuneitu ngaingai cu kan Pathian a si ti hi kan hmu thei si. Culen hitawk ah hin zoha leadership a si lo len, hruaitu ṭuanvo a rak latu ti hi kan von zoh ding. Himi ah hin Matthew Henry commentary cun Judah pawl hi ziang ruangah si pei maw hitawk ah Pathian in Judah pawl hung so seh ti a ti timi ah hin, thusuhnak Judah kherkher kan ti men thei. Matthew Henry commentary ih ngandan ahcun Judah pawl hi Israel miphun 12 lakah annih hi a cak bik an si. Cule khatlamah Simeon pawl hi a tenau bik le a cak lo bik an si ve thung. Hinah hin Pathian in Joshua a um nawn lo nain Kaleb hmangin hi Judah le Simeon pawl hi ral do dingah Pathian in Kaleb hitawkah a hmang, tiah Ellicott's Commentary cun a tarlang ih, hi ral donak ih an hotu hi Kaleb, Joshua le Kaleb, Joshua um nawn lo, Kaleb a nung lai, Kaleb sawn a si, tiah a sim. Ziang ruangah ti si len, Mipum Siarnak bung 13 cang 6 lam kan zoh si len, Mosi in Kanaan ram thlingthla ding ih Israel miphun 12 lak ihsi in an hruaitu pakhat cio a hrilmi ah khan Judah miphun aiawh ih hrilsuah a simi cu Kaleb hi a si. Curuangah hitawkah kan hmuh theimi cu Pathian in a fale pawl hnenah thu an ronnak an au aw a theihsak ih, ziang tuah ding, ziangtin an ti ding, cule ziang a pe ding timi thutiam ropi tak a rak hrilh a si. Kan nunnak zalam tluan ah leilung tlun ih kan rinsanmi pawl thu ron lo ding tinak si lo, kan ron tuk ding, experience a rak neitu pawl tlan ruahnak in hlawm thei a tawk lo. Ziangtinkim kan tuahmi tlun ah Bawipa kan ron ringring le Pathian kan suh le Pathian hnen ih kan hlan hi a thupi tuk ti kha pakhatnak ah kan zir thei. A pahnihnak ah cun Judah mi le Simeon pawl an ṭangtlang, cang 3 le cang 4nak ka ron siar ding. Cun Judah in a unau Simeon hnenah, "Ka co dingmi ramah Kanaan mi pawl do dingin i fehpi awla kei khal na co dingmi ramah ka lo fehpi ve ding," a ti. Cuticun Simeon cu a hnenah a feh. Cun Judah cu a hung so ih Bawipa in an kut ah Kanaan mi pawl le Perez mi pawl cu a pek. Cuticun cu pawl lakih mi 10,000 cu Bezek ah an that. Mitui sim zo bang khan Judah mi pawl hi Israel hrinhnam 12 lakah a cak bik le a thiltithei bik an si. Nain hitawkah a cak lo bik, thiltithei lo bik le bomcop ṭul bik kha Simeon mi pawl an si. Sihmansehla Judah mi pawl hin kannih kan cak bik, kannih kan tam bik, kannih hi kan si bik an ti lamlam lo. An unau lakih a te bik khal kha hinah hin anmah bawm dingah an sawm. An hmailam ah ṭang dingah an sawm. Kanaan mi pawl dopi dingah an sawm. Himi hi thil mawi tak a si. Pathian lo ram sung hnaṭuannak khalah hin ṭuantlang thiam hi thupi zet. Leilung tlunah minung hi kan ral an si lo. Kan ral ngaingai cu Satan a si. Cui kan ral kan donak ding hrangah cun camping ti vek maw, crusade ti vek maw, asilen rawngbawlnak pakhat khat khalah a ṭhami ṭuantlangnak, Satan ral donak ah hin nannih cumi khami pawl ti aw loin kan bawm awk theinak, kan ṭuantlang theinak a um a si ahcun kan ṭuantlang ding le kut ong zom in tangdor suah ih kan um ding hi a thupi zet. Hitawkah an ṭuantlangnak a mawi zet a si. Cule Kanaan ram le hinah Perez ram timi kha kan hmu ih Kanaan ram hi khuitawk ah a ha um ti si len Kanaan ram cu Jordan tiva nisuahnak le nitlaknak ram pawl hmuahhmuah phairawn kha pawl hmuahhmuah kha Kanaan ram a si. Culen Pathian in a mi Israel pawl hnenih a rak tiammi khal a si. Cule Kanaan ram ih umtu pawl cu Kanaan mi pawl an si. Mipum Siarnak bung 13 cang 29, Semtirnak bung 13 cang 9, Joshua bung 17 cang 16 ah hi pawl hi kan zoh a si len Kanaan mi pawl umnak cu Jordan tiva kap phairawn a si thu kan hmu. Culen Kanaan mi pawl hi a mak zet. An ram a kau ih an ram ah hin city states an ti ih anmah tein state tinah khan kha a cozah an nei ih cule dan le dun an nei ih siangpahrang an nei thluh. Cumi kha tuṭhimnak ah hitawkah Israel mi pawl in Kanaan mi khuakhat an neh ding ih khuakhat an neh ruangah khan kha khai khuakhat siangpahrang khan Kanaan ram sungin siangpahrang dangdang le khua dangdang pawl kha surrender thluh dingin ziangtik hmanah an tuat an ti dah lo. Anmah tein cuti khan kha zalennak an uk aw thluh dan le dun an nei thluh. Curuangah si Kanaan ram sungah hin pakhat hnu pakhat an do, an do, an do, an neh rero, an neh rero kan tinak kha. Cuih si in Periz mi pawl hi khuitawk ah an um ti si le annih hi tlangram ah tlangpar an um, tupi sung ih um an si. Joshua bung 11 cang 3nak, Joshua bung 17 cang 5nak ah ih annih pawl hi Ellicott's Commentary tla cun lo thlomi, agriculture maw, lo thlomi an si tiah a ti nghe nghe. Hi pawl hi kan zoh a si len Pathian in a pekmi ram rak luah hmaisatu an si. An va do dingmi le an va neh dingmi ram pawl cu an si. Hitawkah an unau pawl an sawm ih culen ral do tlang dingin an poksuak. Judah mi pawl le Simeon mi pawl hmunkhat te ah lungrual tein an ṭuan tlang. Ṭanrual thucahnak ti vekin ziangvek hna a hleice in Pathian hnaṭuannak ah kan ṭuan tlang thiam tla hi a ṭul zet a si. Nannih kannih cumi khami kan ti awk ringring sungah hin voi tampi cu thlarau hlo, mihlo tampi hremhmun ah an feh a si. Curuangah mihlo runsuahnak, Pathian ram karhzainak ding hrangah hin kan ṭuan tlang thei dan kan hawl thiam tla hi thupi zet. Culen a pathumnak ah cutiin Judah mi le Simeon mi pawl an von ṭan tlang tikah Pathian in nehnak sunglawi tak mei a pek thu kha cang 4 le cang 5nak ah kan hmu si. Ka run siar ding. Cun Judah cu a hung sau ih Bawipa in a kut ah Kanaan mi pawl le Periz mi pawl cu a pek. Cuticun cu pawl lakih mi 10,000 cu Bezek ah an that. 10,000 rori Bawipa in nehnak a pe a si. Cang 5nak ah cun annih in Adoni Bezek cu Bezek ah an hmu. Cule cupa cu an do ih Kanaan mi pawl le Periz mi pawl cu an that. Pathian in nehnak a pe a si. Pathian minung pawl lungrual takin Pathian thu sungah pumkhat zetin kan cangvaih tikah Pathian in hlawhtlinnak anmai caan lawng a si lo, tulai kan caan khalah in pe ringring a si. Pathian lo ram sung hnaṭuannak khalah voi tampi ahcun a ngaingai ten ti le Pathian lo ram hnaṭuannak sawt lo ding ih tuahtu hi zumlotu pawl an si lem lo. Kawhhran sungah siseh, pawlkom sungah siseh, duhdan bang aw lo, ṭuantlang thei lo, sung ih hngirhnavawknak, khitawknak, lungrual lonak a um le cutawk hmun ah hin Pathian hnaṭuannak, hlawhtlinnak hmuh a theih lo. Hinah hin lungrual tein an poksuak ih Pathian in a bawm ih 10,000 rori Bezek ah an that ih Pathian in nehnak a pe a si. Pathian thu ih ṭuantlangnak ṭha ah hin hlawhtlinnak a um ti kha von sim ka duh. Cule a palinak ah hihi tuiṭum kan study-nak ah ka pumpak nun in tham zettu a si. Ka thleng cak nasa ih run sim feng khal ka cak nasa ih rak ngai ṭha zet ding khalah ka lo sawm hai. A palinak ahcun Adoni Bezek parah cituh rahsiatnak a thleng. Cang 6nak ah, asinain Adoni Bezek cu a tlan. Cun an dawi ih an kaih, cule a kut zungpi le a ke zungpi pawl an tansak. Cutikah Adoni Bezek in an kut zungpi le an ke zungpi tanbulmi siangpahrang 70 pawl in ka cabuai hnuai ah rawl ṭil an rak sar dah. Ka rak tuahmi vekin Pathian in i thungrul a si hi, a ti. Cun Jerusalem ah anih cu an hruai ih cutawkah a thi. Kan thutlangpi ah khan, himi a fate kan thutlangpi ah khan Adoni Bezek parah cituh rahsiatnak a thleng kan ti kha. Asilen kan theilar tuk lem lo ding. Adoni Bezek hi zo ha a si? Kan Bible sungah hin voi thum te lawng a lang ih, cuih a langnak khal cu hi Thuṭhentu bung 1 cang 5, cang 6 le cang 7 lawngah hin a lang. Easton's Bible Dictionary cun anih hi Adoni Bezek hi Bezek lalpa, Kanaan pawl ih siangpahrang a si, tiah a ti. Mitui Bible cang kan siarmi ah khan siangpahrang 70 rori rak thattu, rak nehtu a si. Khatlam ah kan zoh asile siangpahrang cak zet, ṭihnung zet a si ti khal kan hmu thei. Cule Smith's Bible Dictionary cun Bezek hi Kanaan pawl ih khuapi a si. Bezek a umnak hmun kha Kanaan pawl ih khuapi a si, a ti ve thung. Curuangah zoha Adoni Bezek hi kan ti si len, Bezek khuapi ih um an lal Kanaan pawl ih siangpahrang, siangpahrang dangdang 70 pawl rak neh ih, zaangfahnak tel loin an kut zungpi rak tansak ih an ke zungpi rak tansak, a cabuai ih rawl ṭilfuan rak sartertu pa a si ti kan hmu thei. Cucu kan Bible kan zoh tikah amah rori in ka rak tuahmi vekin Pathian in i thungrul a si hi, a ti. Cituh rah seng hitawkah amah in zaangfahnak nei loin mi parah a rak tuah ih, a ni le tikcu caan a rung thlen tikah amai parah a rung kim ve. Kan nitin nunnak ah zumtu pawl in kan parah siseh, mi parah siseh, ṭhatnak kan tuahmi siseh, siatnak kan tuahmi siseh, a ra kir sal ringring ti hi kan theih ding a thupi zet. Himi Bible bung cang ka von study tikah hin zumtu kan si khalah hi lei rori ah hin cutuh rah seng a um si. Pathian fa si cing si in nunrawng tuk, mi ninghan le riahsiat khal poi ti lo, a si lo len duhduh i tlok phutphau, duhduh i mi zuar thlai, mi hek kan si len van ah cun cumi pawl kha thuṭhennak kan tong nawn lo ding, sual thuṭhennak zumtu pawl. Hi lei rori ah hin kan cutuh rah seng kha van ah cun ṭuanman laksawng lawng si kan ngah ding. Hi lei rori ah hin hi kan sir aw lo i, kan rim lo i, kan duhduh in hngalhngawng zetin kan nung a si len zumtu kan si khalah thil ṭha kan tuahmi, thil sia kan tuahmi kan parah a ra sal ding. Cumi cu si Galati bung 6nak ah thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. A caan a kim tikah cun kan khawm sal ding. Thil ṭha, thil ṭha lo kan tuahmi hi a kir sal ringring. Mi lo duhdawt na duh a si le nangmah in midang duhdawt hmaisa aw. Mi ngainatmi si na duh le nangmah in midang ngaina hmaisa aw. Mi na parah ṭha seh ti na duh le nangmah kha midang parah ṭha hmaisa aw. Cumi cu Pathian thu i zirhmi a si. Curuangah hi siangpahrang hi kan zoh a si len an par i ka rak tuah vekin Pathian in ka parah a thlengter a si hi a ti. Ziang ruangah an kut zungpi le an ke zungpi hi an tansak aw si pei timi hi malte kan von zoh ding. Ellicott's Commentary cun kut zungpi lo le ke zungpi tansak awknak timi cun ral do thei nawn lo dingah mi tuahmawh thei nawn lo ding i tuah awknak tinak si. Ziang ruah ti len kut zungpi um lo cun fei maw thil pakhat khat i hnget tein tok hi kaih a theih nawn lo. Curuangah siangpahrang in maw rampi pakhat khat in a kut zungpi le a ke zungpi a tansak tikah cupa khanu khan ziangtik hmanah in run do thei nawn lo ding ti i an tinak si. Cu lawng hman si loin Rom pawl tla hin a cozah i loh theih lo i ralkap ṭuanter ti vek an duh lo a si len an kut zungpi hi an tansak ṭheu. Ziang ruah tiah kut zungpi tan hnu cun thungaithlak in ṭan thei lo. Cuvek thotho in ke zungpi tan a si khal len thungaithlak in ṭan thei cuang lo. Cumi kha mi siatsuah thei nawn lo dingin, phuba run la thei nawn lo dingin nungcing si i a na bik hrem awknak phun khat a si. Cumi kha zaangfahnak nei riai loin Adoni Bezek hin mi parah a rak tuah vekin a parah a rung thleng ve si. Pathian fale pawl khal Pathian fa ka si kan ti ruangah kan zalennak hi sual tuahnak license ah hmang hlah uhsi. Pathian in runsuahnak hi midang tundinnak, midang tuahṭhatnak, midang nunremnak ding hrangah, midang hrangah a thlummi thazaang peknak, a rawl ngai pe suaktu dingah Pathian in in runsuak, Pathian in in nungter ti hi kan cing ringring kei uh. Cu kan tisa mizia nunhlun sawn kha ser nungin cumi pawl kha mi nunnak siatsuahnak ah hmang hlah uhsi. A netabiknak ah kan hmuh lehmi cu ziang ha ti si le Pathian thuthlunnak ah nehnak a um, cang 8nak in cang 10nak. Judah i nehnak tiah khawngsin ah kan hmuh i tu ah Judah fate pawl in Jerusalem cu an do i an lak. Jerusalem an do an lak. Cule khami tlunte ah khan mitu kha ka run siar kan i ka rak tuahmi vekin Pathian in i thungrul a si hi a ti. Cun Jerusalem ah anih cu an hruai i cutawk ah a thi, sal ah an hruai si, an that hngal lo. Cule Jerusalem ah a thi. Cun si in Judah mi pawl in Judah fate pawl cu cang 8nak ah Jerusalem cu an do i an lak. Cun ralnam hriam in an siatsuah i khuapi cu meisa in an ur. Cu hnu ah tlang ah le thlanglam ah le phairawn i um Kanaan mi pawl do dingin Judah fate pawl cu an vong suk. Mitui sim zo bang khan, hi Kanaan pawl i umnak hi khuakhat mei a si lo, tampi khai phairawn ah khan kha khua tampi an um zelzel ti kha si. Cang 10nak ah Judah cun Hebron i um Kanaan mi pawl cu an va do. A hlanah Hebron i hmin cu a hlanah cun Kirjatharba a rak si. Cule annih in Sesai le Ahiman le Talmai cu an that. Cang 8 in cang 10 tiang kan zoh tikah Pathian in a mi Israel pawl kha anmah ih ram covo, an neihmi ram bial sung, territory sung ih miphun rak ummi pawl hmuahhmuah kha do vivo ih va that thluh ding kha Pathian thupek si. Cu vekin hitawk ah Judah mi pawl in Pathian ih thu vekin an ram a simi, asinain Kanaan mi pawl in an rak luah hrihmi pawl an va do vivo tikah, Pathian thuthlun in an va cangvaih tikah, Bawipa in a thutiam vekin anmah pawl cu na kut sungah ka lo pe, an ram cu ka lo pe zo a timi kha a takin a cangter a si. Pathian thu tampi theih hi a ṭha. Asinain Pathian thu theih lawng a tawk lo. Kan theihmi Pathian thu kha kan hmansuah ih kan thlun ih Pathian thu vek kan nun lawnglawng ah hin hlawhtlinnak nehnak a um a si. Curuangah ka thu ka run khaikhawm ding. Hi Adoni-bezek an kaihnak le Judah mi pawl in an ram Pathian ih a rak tiammi an conak dingah hin a pakhatnak ah hruaitu, minung lamdan an rinsan zetmi Joshua um nawn lo khal sehla, ziangkim tlunah thuneitu sang bik Pathian a si ti theihfiang in Kaleb ih hohanak in Pathian thu an ron ih Bawipa ih hnen an tluk luh tikah Bawipa in tuah ding tuah lo dingmi a rak simi thutiam ropi tak thawn Bawipa in a let si. Pathian thu ron hi Pathian fale pawl in caan tinkim ah daithlan hlah uhsi. A pahnihnak ah Judah mi pawl cu kannih cu Israel miphun lakah a cak bik, a thil ti thei bik kan si an ti men lo. An unau a niam bik le a te bik Simeon pawl kha an kop hreh lo a si. Kan ṭuan tlang pei tangdor in an sawm ih Simeon pawl khal in an rak lung ih cutiin sawmnak an rak cohlang ih hmunkhat ah ral an do. Cumi in hlawhtlinnak Bawipa in a pe ih 10,000 rori kha hitawkah Pathian in a thahsak thluh ih nehnak a pe a si ti kha mitu ah kan sim zo kha. Cu lawng hman si loin cuih hlawhtlinnak ahcun an siangpahrang rorum zet Adoni-bezek khal Pathian in an kut sungah a pe ih a hlan ih mi a rak thah dan, asilole a rak siatsuah dan vekin amah khal siatsuah a si. Cituh rah seng hi a um taktak a si. Zumtu zumlotu ah kan tuah vekin Pathian in kan parah leidan rori ah hin in thluasuah ho khaw, van laksawng tla cu ngaingai ten ti le bonus ho khaw, lei rori khalah hin thil ṭha kan tuahmi parah Pathian in leilam khalah thluasuah in pe. Thil ṭha lo kan tuah a si cun zumtu kan si ruangah Pathian nunsimnak kan tong ve thotho a si. A netabiknak ahcun Pathian thu an thlun ih an theihmi Pathian thu vekin ram an nor vivo tikah Bawipa in hlawhtlinnak a pe vivo a si. Mihlo run suaktu si ding cun maw, tohmun ih thlacam men khal si lo so khaw. Na kaa rori in thu sim aw, a tikcu khalah, tikcu lo khalah in titu Pathian thu na sim ṭul a si. Cuvek thotho in mi nunnak tungdingtu dingah Pathian thu thei zet khal awla na phuan lo, na sim lo ahcun zohman an thei thei lo. Hlasak thiam zet khal si awla toilet sungah, dailen inn sungah na aw ṭha zet khal sehla, recording ah na tun lo ih mipi hmuh thei hla na sak lo cun na aw ṭhatnak khan zohman na thazaang rak la zet lo. Cuvekin Pathian thu na theihmi kha, na thiammi kha na topi men, na kut na bawm ih daiten na um men a si len zohman in thazaang an ngah lo ding. Pathian thluasuah khal a um cuang lo ding. Asinain na theihmi Pathian thu parah ke na kar ih na tuah suak a si len Pathian in hlawhtlinnak, thluasuahnak a lo pe vivo ding. Hlawhtlinnak, nehnak, cahnak hi kanmah ah a si lo. Pathian parah kan ṭhum awk le a thu kan thlunnak parah hin Pathian in in pe vivo a si ti hi Adoni-bezek kaihnak le Judah pawl ih nehnak an conak a si in, Pathian thu kan zir theimi sisehla, Pathian in nan zaten thluasuahnak lo pe hram seh. Lungawi.